Azul. Azul, azul. Azul, azul. Aql-aɣ srid. Ay Sibiri. Tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, tettwalim. Aql-aɣ i centre-ville n temdint n Tizi Uzzu, akken tettwalim, anna d yetbiren. Voilà. Dihin ad ddumen i ttdumunen. Ttdumunen, ma d nekkini qqimeɣ daki weḥd-i. Voilà. Twalam-d lba akini ur t-wwin ara. Atan ur t-wwin ara. Taɣect-nni n yiḍelli anda s-yenna i yimenṭagen, d acu i d-qqaren, d acu i d-qqaren? Aḍajin yekfa, ččan-t yemɣaren. Ččan kullec yemɣaren i tmurt akini. Ur d-igri wali i la jeunesse. Voilà. Hatan dihna. Nɛawen ttdumunen. Domino, ass-akini ruḥen-d la finale waqila, ha? La finale n double six. Ma d akini akka tettwalim la ville. Allah ibarek ɛla kulli ḥal. Atan xedmen-as ijeǧǧigen, xedmen-as amek i s-qqaren, le gazon, ijeǧǧigen. Vraiment tecbeḥ, yecbeḥ umkan-agi. Acu kan ilaq ad t-ḥerṣen i tikkelt ar tayeḍ, ilaq ad t-ḥerṣen jardin-akini. Ha. Daki ẓẓan rebɛa tzantin, neɣ amek i sent-qqaren, i ẓẓan deg umkan-akini. Bien sûr, ad mɣurent mbeɛd ad icbiḥent kter n waya, u ad kemmlen diɣen i umkan-akini. Donc, ça avance, ça avance, d ayen kan nezmer ad t-id-nini pour le moment. Pour le moment, aql-i si Berry. Ẓriɣ ma iɛǧeb-awen i Berry-akini. Yebɣan ad yaɣ, ad d-yini, ad s-id-nqelleb daki Tizi Uzzu. Yebɣan ad yaɣ i Berry, ad s-id-nqelleb yiwen am wakini, ad s-t-id-nceggeɛ par correspondance. D acu ad ixelleṣ? Win ma d abeyya, win ara ixellṣen, ad ixelleṣ s l'euro. Ad ɣ-d-iceyyeɛ l'euro, l'euro, l'euro. L'euro yewwi-d iman-is. Voilà. Donc, ɛeddaɣ-d, nniɣ-as, la, ad qqimeɣ ciṭuḥ dakini. Ad qqimeɣ deg umkan-akini. En même temps, ad wen-id-sekneɣ l'ambiance générale i temdint n Tizi Uzzu. Ass-agi n 6 décembre 2025. Nɛawen akka tettwalim, ttdumunen dihina. Ccɣel n domino. Aya, double six, double blanc, ɣelqeɣ-ak domino. Ini taɣect-nni yettɣenni Sliman Ɛazem, ɣelqeɣ-ak domino. Voilà. Le reste, imdanen atnan leḥḥun. D ass n ssebt, ass-akini. Voilà. Niqal tella lqahwa dakini. Taggara teɣleq. Ur neẓri acuɣef i teɣleq, dommage. Azul, waki d-yellan yid-neɣ, le nom du jardin, qqaren-as jardin du 17 octobre. Le jardin du 17 octobre. Hata dakini. Hata. Hata. Hata isem jardin. Le jardin du 17 octobre. Akka i s-qqaren. Cbayed Rebbi ṭṭfeɣ amkan akini, ma yebɣa yiwen ad d-iruḥ ad yeqqim, ur d-uqiɛ ara, yeɛni, ulac wi jini. Tanemmirt ula i keččini. Voilà. Akka ciṭuḥ ad nruḥ ad nwali TikTok. Ad nexdem live di TikTok. Ass-akini ad tt-rreɣ i live ar wayeḍ. Akka. Aql-aken 26 d-ikecmen yid-neɣ, tanemmirt, ha. Merci beaucoup, ha. Thank you very much. Nessen ula d tagnizit, bien sûr, nessen tagnizit. D tamdint Tizi Uzzu, tlemmast n temdint i d-tettwalim akka dakini. Voilà. Voilà, voilà. J'espère que ur d-qqaren ara acimi, ur nexdim walu, hein. C'est bon. Voilà, la ken-tettalim, aṭas i d-ikecmen. Tanemmirt-nwen. Normalement, JSK ad turar d Lḥerrac, les 16e de finale. Mbeɛd la qualification-ines contre Ḥasi Mesɛud. Meɛna Lḥerrac, tineggura-yakini, iban yuqem, yuli ccan-is. Lḥerrac yuli ccan-is. Donc, espérons ad tɛeddi, pourquoi pas ad tawi la Coupe d'Algérie aseggas-akini. Umbeɛd akka cwiya ad awen-id-fkeɣ di Kabylie News Télévision, ad awen-id-fkeɣ akk les résultats n la coupe. Umbeɛd ad nwali wara ileɛben d wayeḍ. Barrage, testeqsaḍ-iyi-d ɣef lbarrage, ur ruḥeɣ ara dinna, ur ruḥeɣ ara lbarrage bac ad waliɣ ma yuli niveau neɣ xaṭi. Normalement yewwet ugeffur. Iḍelli teḍra-d une opération de sauvetage dagi Si Baɛu. Llan tlata ilemẓiyen neɣ tlata warrac, qrib ɣerqen, qrib i ten-wwin waman. Umbeɛd ssrabes usellek, iɣallen usellek neɣ la protection civile, sellken-ten-id, wwin-d wiya un hélicoptère bac sellken-ten, uqmen-ten, sellken-ten-id, jebden-ten-id deg waman, qrib i ten-wwin. Voilà, une belle opération à l'actif de la protection civile, iḍelli, hein. Di Wad n Si Baɛu, vraiment, hein, qrib, qrib, hein. Et, lḥemdullah, selken. Lḥemdullah, selken. Voilà. Ma nekkni aql-aɣ nsellek daki kan, neqqim kan dakini. Voilà, ad wen-iniɣ, waliwet-d Tizi Uzzu, attan Tizi Uzzu. La vie de tous les jours, ass-agi d ass n ssebt, kra d iṭij, kra yettuɣal-d ugeffur, atan teṣfa tegnawt, atan tegnawt, atan tegnawt, tagnawt n Tizi Uzzu, akken tettwalim. Daki d lǧameɛ, lǧameɛ Ccix Arezqi Cerfawi i yellan dakini. Donc, voilà. Voilà, d acu i d-ikecmen, ikcem-aɣ-d yiwen dihna, le système, ur nebni ara fell-as. Nḥemmel ad nṣewwer, nḥemmel ad nqeṣṣer. Ass-agi mmektaɣ-d yiwet la blague, nḥekku-tt i temẓi-nneɣ. Yella yiwen ɣur-neɣ, imi ara t-id-tessekker yemma-s ṣṣbeḥ, as-tini kker ad truḥeḍ ad teɣreḍ. Umbeɛd netta iɛeggez ad iruḥ, yerwa iḍes, a sidi. Dɣa ad tawi ama zdat n ṣṣḍel, ṣṣḍel akked ṣṣabun, axaṭer tura zik-nni ur nesɛi ara les robinets, ur nesɛi ara. Donc ṣṣḍel akked ṣṣḍel n waman akked tṣabunt. Yiwen ubrid yeqqim akka ixẓer-itt tṣabunt-nni, yenna-yas: "Ya Saɛdi ma taṣabunt, ur tettruḥuḍ ara lakul ad teɣreḍ." Axaṭer netta obligé ad iruḥ ad iɣer, donc ilaq ad yekker. Voilà, ur ẓriɣ ara les images ma ttawḍent-d mliḥ ɣur-wen, ma cebḥent kra neɣ xaṭi. Inwet-iyi-d am awal akkagi, ma cebḥent ttṣawar, c'est-à-dire ma c'est clair neɣ xaṭi la qualité, la diffusion. Donc, voilà, atan, donc, ass n 8, donc, ad nuɣal ar JSK. Ass n 8 décembre akini, ɣef setta ɣir rebɛa, Ad turar la JSK timliliyin-ines yettwawexxren deg wass amezwaru n tilɣuɣa, nettat akked, amek i s-qqaren, nettat akked l'USMA. Donc, ncallah kan ad yili d iṭij, ad yuqem lḥala. Donc, ncallah, lmatch akka ad iɛeddi akken iwata, ad terbeḥ la JSK. Donc, le 8 décembre à 17h45 ara d-tili temlilit akkin. Lmatch aneggaru i terbeḥ la JSK contre Ḥasi Mesɛud. C'est une équipe de, amek i s-qqaren, inter-région, Ḥasi Mesɛud, MB Ḥasi Mesɛud, terbeḥ-it 7 yiswiyen ɣer ulac. Très bon score i d-yerran lhiba cwiya i la JSK. Neḍmeɛ ad tkemmel akkenni, ad tkemmel, ad turar akkenni, ur ttṛatin ara. La première mi-temps 5-0, la deuxième mi-temps terna-d sin yiswiyen. Bɣan icba-d Rebbi, bɣan ḥerṣen mliḥ bac akkenni ad ketren ɣef Ḥasi Mesɛud. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ di ṣṣbeḥ-agi akkenni, ur nesɛedda kan, ad tṣewrem di bɛid n la place akkenni, place du 17 octobre. Dɣa ma tsellem ṣṣut akken iwata. Donc la place du 17 octobre, atan daki domino, lihna domino, lakin d abrid ttruḥun ttuɣalen yimdanen, hata. Voilà. Hata. Les anciennes galeries n taddart Amayin, ar zdat-ina le stade, mačči stade, un jardin. Un jardin 1er novembre, neɣ le square 1er novembre. Voilà, le square 1er novembre ar tama-yin. Voilà, d aya kan ara wen-id-iniɣ srid akkenni, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna ar tufat. Ad neḥbes, ad neḥbes direct. Tanemmirt, ar tufat.